Provedór Direitu Umanu no Justisa husu ba parte igreja tenke ko'alia maka'as kona-ba relijiaun foun ne'ebé utiliza atributu relijiaun katólika nian hodi hala'o sira-nia atividade. Provedór Virgílio da Silva Guterres Lamukan hato'o preokupasaun ne'e liga ho relijiaun foun ne'ebé foin lalais virál loos iha média sosiál, tanba uza atributu katólika nian hodi hala'o sira-nia atividade prátika fiar. No parte igreja tenke ko'alia. No ida-ne'e kontra ona Igreja Katólika, tanba sira uza atributu katólika nian. Sé mak tenke ko'alia barak liu kona-ba ida-ne'e, ne'e igreja, ne'e Konferénsia Episkopál Timorense, ne'e mak tenke ko'alia barak liu. Tanba relijiaun ne'e utiliza atributu sira ne'ebé ke Igreja Katólika nian. Ne'e Igreja Katólika tenke, Estadu la iha kanuru tuir ida atu hatama, tanba ne'e la'ós Estadu nia problema. Ne'ebé, problema ne'e ko'alia kona-ba direitus umanus ne'e mak ema ko'alia kona-ba nia liberdade atu mosu relijiaun ka, nia liberdade atu hala'o nia atividade relijioza. Agora, utilizasaun atributu, buat sira-ne'e, uma kreda katólika ne'ebé mak sente katak pozisaun, kargu, ou atributu balu uza ne'e, ne'e mak tenke halo protestu barak liu, mosu dehan relijiaun sira, se eleitu bele mosu, maibé labele uza fali atributu relijiaun sira seluk nian, ne'e konforme. Ida-ne'e, ne'e sé mak tenke ko'alia barak liu, ne'e Igreja Katólika tenke ko'alia barak. Estadu, buat ne'ebé ke nia bele halo, garante katak ema sei de'it livre atu hala'o ninia, atu ezerse ninia atividade relijioza. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.